وصحبه وأزواجه وذريته ولبته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين ثم الأرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وحسن رسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ أبو بكر الجيلاني وإلى رسول الشيخ حسن البصري وإلى رسول الشيخ محمد المدني وإلى رسول الشيخ عز بن جري وإلى الشيخ أفضل البلغني وإلى جميع مشايخنا ومشايخكم وإلى روي الحبيب سيد بكر المكي بن سيد محمد شتى الدمياتي وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا فقيل وما رياض الجنة قال حلق الذكر أو مجالس العلم أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, sama-sama kita selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan kesempatan, diberikan waktu luang kepada kita semuanya, dikuatkannya iman dan anggota badan kita sehingga kita bisa melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, membawa seluruh anggota tubuh kita ini untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tadi kita sembahyang maghrib dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Kemudian kita membaca wiritan dan doa bersama. Kemudian kita teruskan, yaitu menghidupkan malam antara maghrib dan isya dengan menambah-nambah ilmu pengetahuan kita, membaca kitab para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Sayyid Syekh Bakri bin Sayyid Muhammad Syata Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan semua apa yang kita laksanakan ini menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab kita rezeki kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menjadikan anak-anak kita anak yang saleh salehah, komplek kita diberikan menjadi komplek nang bujur-bujur sejahtera dunia wal akhirah, dan menjadikan husnul khatimah barataan. Amin ya rabbal alamin. Sebagaimana doa kita setiap kali kita berdoa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan kau cabut di dalam hati kami, ba'da iz hadaitana, sesudah engkau beri petunjuk kepada kami. Jadi kita minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan lagi dilapas kenikmatan ibadah kita ini, yang mana kita setiap malam Selasa, malam Kamis, kita selalu menuntut ilmu, jangan dilepas. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana
min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kita minta terus supaya kita istiqamah dalam menuntut kebaikan, sehingga keistiqamahan kita itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebab beruntung dunia, beruntung akhirat barataan. Amin amin ya rabbal alamin. Karena bisa saja nikmat ibadah itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab apa? Kada tahu kita, pokoknya mun Allah hendak mencabut ya timbul hilang air pada langgar lagi. Timbul kada turun-turun bang sudah. Setumat bana tuh hendak mau ubah tuh. Jadi kita kada kawajuan nang kita istiqamah nih lah, nang pina rajin nih. Baja kaya aku nih kada kaya lain-lain aja turun tinggalan timbul tinggalan ya kaya aku aja. Mulai dahulu ay sudah nang kaya ini aja. Jangan juga bah sombong-sombong nang kaya itu. Mun Tuhan hendak mengambil nikmatnya ibadah nih setumat benar. Dengan sebab anak kah ngalih diatur, bini kah menceling-celing taros misalnya. Ini macam-macam harta kah banyak, bertambah kah dunia, sehingga kita ini lalu tunggu di kita kada nyaman lagi, kada nikmat lagi nuntut ilmu, kada nikmat lagi sampai yang berjamaah, nyaman di pasar sekalinya aja. Nyata-nyata kelihatan duitnya. Nah, jadi berarti nikmatnya tuh hilang. Ada orang masing-masing nyaman di kantor aja pada dia aja. Masing-masing ya kita nyaman bahuma, nyaman berdagang. Tapi kalau orang sudah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat ibadah itu biar kayak apa aja raminya di luar tetap rame di dalam. Nah, kita hendak minta nang kayak itu lawan Allah Subhanahu wa taala. Minimal kita di waktu kita duduk di majelis ilmu, di waktu kita duduk belajar agama diberi oleh Allah taala kenikmatan tadi itu, sehingga kita betah duduk ya. Nah, tapi kalau kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala kenikmatan tadi itu, ya tadi nyaman di lain pada di dalam, nyaman di pasar, nyaman di perumahan, nyaman di kantor, nyaman di bisnis pada nang belelajaran tadi itu. Nah, tapi kalau kita berbanding kena di akhirat, nang mana nang paling banyak nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yaitu di antara kelebihan kita umat Nabi Muhammad ini begawi sedikit upah gana tuh di antaranya ya duduk di majelis ilmu. Dapat kada dapat itu urusan belakangan itu. Dapatkah kada dapatkah, walaupun empat beunggut saja ada aja nilainya, karena ya sudah kita sering sampaikan kada ada nang sia-sia bila Allah nang menyuruh, bila Rasul nang menyuruh itu menurut kita halus belum tentu halus di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita bersyukur benar lawan Allah Subhanahu wa taala bila kita ini diberi kesempatan terus-menerus untuk bisa bergabung di dalam majelis-majelis kebaikan-kebaikan yang mana kita yakin bahwasanya gawian-gawian kita ini mudah-mudahan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Man salaka, siapa yang berjalan tariqan akan satu jalan yang menuju tempat ilmu, sahalallah. Sahala, Allah akan memudahkan jalannya menuju surga. Maka ujar sebagian ulama, surga ini adalah tempat orang-orang nang diridai oleh Allah, tempat orang-orang nang disenangi oleh Allah taala, nang Allah ridha, radhiyallahu anhum wa radu'an, dzalika liman khasyiya rabbah. Allah ridha sudah lawan orang-orang nang takutan lawan Tuhan. Siapa nang takutan lawan Tuhan itu? Ya nang orang-orang nang istilahnya apa ya, menggawi perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara perintah Allah Subhanahu wa taala itu yaitu menuntut ilmu. Mudah-mudahan terkumpul barataan kita di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita menyambung lagi pelajaran kita. Adapun hukum mempelajari ilmu tasawuf nih adalah jadi wajib ain ja kita fardu ain atas tiap mukallaf. Fardu itu ada dua, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Kalau fardu ain itu harus turun masing-masing, kada boleh bewakil.
Kalau misalnya kayak sembahyang fardu ain anu apa ada kawa turun hari ini ke kantor anu nah 10.000 nah gantiakan aku sembahyang zuhur udah kawan kayaknya tuh 100.000 kah 1 juta kah. Jadi kada kau ditutup hari itu harus turun seorang. Nang mana nang sudah mukallaf, nang mana nang sudah sampai umur balik berakal wajib punya sembahyang. Nah termasuk juga menuntut ilmu 3 macam. Di antaranya ilmu tasawuf, tauhid itu wajib. Kemudian pulang fikih itu wajib. Kemudian ya nang ilmu nang kita baca ini termasuk adalah wajib ain. Jadi wajib itu pian kada kawa dikalahkan biar 10.000 macam kita menggawe nang sunat kada kawa mengalahkan nang wajib. Sembahyang subuh itulah 2 rakaat dibanding ada orang nang sembahyang apa ngarannya nih sembahyang tahajud mulai jam 8 sampai jam 3 imbah itu guring sampai jam 10 kada sembahyang subuh sekalinya itu kada kawa mengalahkan sembahyang subuh nang 2 rakaat itu. Tapi guru sembahyang tahajud itu kenal pahalanya aja. Guna juga tapi keganalan non sembahyang subuh kan sembahyang subuh lagi. Sama bibinian misalnya sembahyang tahajud yalah bebungkana sudah sekalinya laki mahadangi. Ayo anak kemana nih ja? Aku kan bayar anak sembahyang nah. Aku sudah nang sari gading tak minum-minum sudah nah. Ini sakit kayak apa nih? Mah kosan 2 rakaat aja sembahyang tasbih nah 2 rakaat aja. Sembahyang tasbih ulah wastahul aja sampai hilang reaksinya kena nih. Misalnya tuh yang lah udah pacul aja sudah bungkana sudah. Kenapa ya? Karena ini kewajiban. Ya lah kewajiban nang bujur-bujur nang kada ada khilaf ulama itu tuh. Ada khilaf ulama kalau masalah baca tapas sebelah nama pangalangannya bemasak itu ada nama dahkan itu wajib karena disuruh karena perintah laki. Tapi mau lagi ada menyuruh ada jar ulama kada wajibnya. Nang wajib nang bujur tuh ya nang tadi itu nah. Jadi makanya orang-orang napa ngarannya bila bakal warga tuh lah bila kita sudah kawin tuh lalu kenapa jar maka pina benyaman hidup orang tuh lagi bujang kada mau sugih-sugih. Imbah sudah babini lalu kawan nukar kendaraan bisi rumah yang lama dahulu lagi bujangan banyak juga berduit tapi kadang mau naik duitnya tadi itu karena orang dua lagi bini itu rancak inya menggawi amalan nang genol-genol pahalanya menggawi jangan tersinggung katua lah katua nang ngarakan aja pian sabar ayo semangat lagi ya. Anda didoakan keadaan ya. Nah jadi bersedekah ini banyak sedekah tuh nang ikhlas berdua yaitu tadi itu. Nah itu wajib ain ngarannya mengalahkan daripada segala nang sunat-sunat. Ada ngarannya fardu kifayah itu bewakil boleh aja. Nang kita tahu fardu kifayah itu lah apa ya orang mati tupangnya. Nah padahal banyak yang lain-lain lagi fardu kifayah tuh. Nah, kayak ada sebagian mengatakan sembahyang berjamaah itu fardu kifayah. Di mana ada tempat, di mana ada kampung, itu harus ada nang sembahyang berjamaah. Makanya kita maulah langgar, maulah masjid, ya Allah. Bila maulah langgar, maulah masjid, itu harus siap-siap sembahyang berjamaah di situ. Bila nyakadi disembahyangi, ya juga rajin berdosa sakampungan ya. Ini orang mulai perumahan di sini akan dibangun langgar, di sini akan dibangun masjid. Karena orang Islam ini katuju ada masjidnya lah. Nah tapi sekalinya zuhur kada beisi, kucing wara air di situ ada berdua lagi bini. Zuhur kada beisi, asar kada beisi, maghribang berdua. Nah misalnya, zuhur asar ini berdosa, maghrib ini berkelain pulang nilainya. Tapi bila kita ada jangan menuruni. Ada nang azan, ada nang imam, ada nang sembahyang, maka nang lain tuh kada berdosa lagi sudah. Makanya berterima kasih lawan tukang bank yang lah nang meisi nang jadi imam. Jangan disambeti nang jadi imam, imam harus ngini jar. Awinya nang imam tarus ya. Tiwas nang lain kada ada. Tiwas nang paling ngaran imam ya. Imam mun ngaran imam tarus tuh ya Allah. Nah, jadi malah pasangan kewajiban tuh biar luar biasa ganal pahalanya. Cuma ya itu berat Bang ya Allah, berat malah pasangan orang tuh karena menanggung orang banyak. Nah, jadi
kalau makanya ada masjid ajin dah kita cari kaumnya aja sudah, cari imam khusus supaya kada berdosa lagi sudah. Jadi wajar aja dibari imam tuh, dibari kaum tuh, kenapa ya? Jangan jadi kita berdosa seberataan, pian nang ke pasar, pian nang di kantor, pian nang nih sigian nang kemana-mana tulak. Niyalah, tapi ada nang di masjid misalnya niyalah wajib bayar ini. Mau terima kasih lawan imam, lawan tukang azan situ. Jangan jadi kita berdosa terus. Jadi ada nama lapasakan. Nah itu ngarannya fardu kifayah. Kalau menuntut ilmu tasawuf ini ujar ulama hukumnya wajib ain atas tiap-tiap mukallaf. Karena sebagaimana wajib hukumnya mempelajari sesuatu yang akan memperbaiki zahir, maka seperti itu juga wajib hukumnya mempelajari sesuatu yang akan memperbaiki batin. Kita memperbaiki amal zahir tuh wajib, sembahyang kayak apa supaya sah, ya Allah, berwudu, belajar, mandi wajib, belajar. Nah, kemudian pulang sembahyang, belajar nang supaya kita itu sah sembahyangnya. Kalau sudah nang jaka orang begawi itulah syarat-syaratnya, jaka orang harus lulus SMP, ada S1-nya, kemudian pulang orang tempatan, kalau nang lain kada diterima aja misalnya. Nah, kita sudah lengkap syaratnya nih. Insya Allah diterima ya. Kita di kantor aja kan mun sudah siap, mun sudah lengkap macam-macam tuh nah proposalnya nah. Hadangnya aja lagi sudah diterima, insya Allah diterima orang karena lengkap sudah. Ini baudunya tak tinggal basuh tangannya lah, basuh talinga di anu aja. Kopiah kada di anu, kopiah ini kada dibuka. Jadi ini nang dibasuh dahi. Nya nang dibasuh itu kalau kita nang nuduh kan niat, nang kadung basuh muka, yang kadang basuh kedua tangan, kemudian menyapu setengah kepala. Lain dahi nang dibasuhnya tujuan aja. Jadi buka rambut, nah setengah kepala tuh ya kita bumbunan atau nang kulit bakupai kulit mamacoli di sini boleh aja. Ya, cuma kalau di sini kena kalau hari kiamat ya lampunya di sini nah. Nah jabanak. Kalau orang Indonesia sini berataan. Kalau orang nang mazhab Malikinya wajib seluruh kepala. Jadinya paculnya berataan. Nah, ini mungkin ini hancur pang jambul ya kalau. Nah cuma kaina hari kiamat tuh jauh-jauh sudah kelihatan nyarak di sini tanurnya. Adik kita nih sini berataan. Nang kulit mau kopiah ya di sini bandaknya ya. Ini ada aja nanya. Nah, cuma apa jurang itu tuh orang malah lain di sini cuma sah aja juga. Cuma malah lain pada orang yang lah, malah lain pada orang. Nang paling bagus tuh kita jaka kita wudu di rumah tuh sebukan kepala, nah supaya nurnya tuh karena Nabi bakas anggota wudu tuh jadi cahaya gana. Nang maulah ciri aku pinandu lawan umatku tuh di mana ya Rasul? Ada orang batakon ya Rasul kayak apa pian mamian duwe umat pian kena mengenal umat pian. Ya nabinya bercahaya bakas wudu. Bakas wudu tuh nabi cahayanya. Jadi bila orang kada wudu kada sembahyang nyata sudah kada pinandu nabi sudah. Kada beciri. Awak hirang pulang sudah. Halus piang bah di akhirat nih tuh pian umat-umat bahar itu nah. Kono gana kita aja nah halus. Tapi Nabi mulai jauh kelihatan sudah. Kenapa yuk? Nurnya kelihatan, cahayanya nah tuh jadi umatku tuh. Dipanggilan sudah. Nah itu jadi kenapa nggak belajar nah kayak itu. Jadi kalau kita sudah sah sudah belajar sembahyang tadi nih sehingga napa sembahyang kita tuh banyak harapan diterima oleh Allah. Ya, harapan diterima cuma wajib lah Tuhan menerima lah. Ada wajib juga tasarahku aja Tuhan. Tasarahku aja. Ang kada wajib, amun wajib Tuhan berdosa Tuhan. Nah, jadi kada wajib cuma kita sudah makanya bertuntung sembahyang tuh lah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, bertafakur aja kita sunat. Tafakur tuh artinya ya Allah ini pang sembahyang ulun sudah nah, ulun sudah berwudu, ulun sudah baju pakaian bagus sudah, ulun sudah menghadap kiblat, mudahan diterima. Nah, insyaallah diterima aja. Amun sudah nang burit belubang ya Allah tapi salawar segalanya itu nyata sudah kada sudah ditambahi pulang bajamaah pulang banyak harapan lagi sudah. Nah, kita nang kada khusyukan sembahyang bajamaah aja ya kenapa ya karena juru ulama bila sembahyang bajamaah itu diterima Tuhan. Nah seperti itu juga kita mempelajari ilmu batin karena ujar ubuhan orang ahlul batin
nang dipandang itu bukan zahir tapi batin. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Nang dipandang oleh Allah itu lain muha, lain baju, tapi nang dipandang tuh di dalam itu nah, ini di hati. Nah hati nah ini kita kadakawa kita menilai orang, kita nang tahu kita ini baik kita seorang, orang kadakawa menilai kita, bah sombong itu aja, belum tentu. Latih berjalan jono, dasar jalan sini kayak itu sudah. Ya ada orang berjalan, berjalan. Tapi mulai lagi halus di rumahnya kayak itu aja sudah berjalan. Ada orang nyaring bapandir misalnya, malah hati nyaringnya, dasarnya tuh mulai lagi halus misalnya, kada ada hatinya sombong, kada ada perasaan bahara tuh kada ada. Jadi nang tahu sombong atau kada tuh kita seorang lawan Allah Taala. Karena sombong itu andaknya di dalam, di hati. Walaupun ada riwayat az-zahir tadullu alal batin. Zahir itu menunjukkan batin, tapi kada mesti jar ulama. Bisa aja orang nang pina bajunya biasa aja, tapi di dalamnya bersih, bersihnya. Nah, itu punya kawatu kita zahir batin, yang lah zahir batin. Jadi kedua-duanya sama kedua-duanya. Jadi hukum belajar tasawuf ini hukumnya wajib ain. Nah, jadi bapahala gana, bapahala amun kita misalnya napa ngarannya sembahyang sunat, nah ada yang sembahyang sunat, ada yang bertasbih, yang mengaji antara maghrib isya nih, di situ guru zikiran jar antara maghrib isya, di situ ada orang belajaran, di mana kita duduk, nah di situ ada orang main bedum, di mana duduk memilih nih, nah pilih orang nang belajaran, apalagi nang dilajarakan nih orang berkitab, kemudian pulang kitabnya jelas. Sesuai pulang lawan ulama-ulama dahulu juga nang disampaikan. Nanti kita bismillah umpat aja di situ. Kada ada bandingannya kita lawan batasbih 1000 kali salawat kah, 1000 kali zikir kah. Kada ada bandingannya. Jangankan itu sembahyang 1000 rakaat ya Nabi, lawan sebab belajar ilmu gana nang sebab itu daripada nang 1000 rakaat tadi. Kenapa ya? Karena kalau orang berilmu ini, kenapa ya? Inya bukan hanya inya aja nang tarang. Sakaluargaan tarang, sakampungan, saikung ya ada nang beilmu, beres sambadataan sudah. Nah itu, nah kalau ibadah kita mayu-mayu kisan kita seorang, menyelamatkan diri seorang. Adapun keutamaannya adalah dia berada di atas dari segala ilmu dari segi bahwa dia menyampaikan kepada apa yang telah disebutkan terdahulu. Keutamaannya jadi belajar ilmu tasawuf ini dia berada di atas dari segala ilmu dari segi dia menyampaikan kepada apa ya memperbaiki zahir batin tadi itu nah menyampaikan lawan Allah Subhanahu wa taala sehingga ketika kita belajar ilmu tasawuf ini kita tuh makin parak lawan Tuhan kada wani merasa diri harat kada wani kenapa ya karena Allah Subhanahu wa taala barataan. Kada wani kita sombong, kada wani kita angkuh, kada wani macam-macam. Karena bila orang kada wani itu pasti orang tuh parak lawan Tuhan. Kenapa ya? Karena dia makin hari memperbaiki ibadahnya sehingga Allah Subhanahu wa taala itu ya bukan parak lawan Tuhan, beparak lawan zahir kada. Artinya kita tuh ibadah kada wani sembarangan. Ya kalau keluar amun kada bepaidah kada misalnya itu orang sudah bertasawuf bujur tenang kayak itu. Kalau kita ini kan tarawuf ya kalau jadi saraba jadi ya ibadataan. Saraba jadi itu kalau orang sudah nang makamnya sampai itu napa ya inya mun kada penting kada menggali kecuali ada nilainya itu beparak lawan Tuhan. Adapun nisbah ilmu tasawuf bagi segala ilmu itu maka dia adalah asal segala ilmu dan ilmu yang selainnya itu adalah cabang. Dan ilmu tasawuf adalah ilmu batin sebagaimana ilmu fikih itu dinisbahkan kepada ilmu zahir. Jadi sebagaimana kita berhajat kepada ilmu fikih supaya ibadah bagus, nang kaya itu juga kita berhajat lawan ilmu tasawuf supaya batin kita bagus. Nah, jadi lawan mengaji tasawuf ini pian kada ada batasnya tuh kada ada. Kalau misalnya tamat kitab ini selesai sudah dulu kita belajar apa penawar hati. Kalau misalnya pian mana dah aku sudah beres. Nah, tapi
Apabila kita kada lagi belajar, inya syaitan itu inya kada putus-putus mengganggu kita. Inya syaitan tuh inya sampai matinya belajar terus kayak apa mengalahkan si anu bin si anu ini. Kita merasa cukup, sedangkan syaitannya kada merasa cukup inya. Jadi mungkin kita kada belajar, mungkin kada disiram-sirami hati kita ini karena ada aja tuh galaunya, ada aja kita tuh luputnya kena. Tapi kalau ada nang menyirami, ada kita beda dengar, ada remnya istilahnya kita tuh behilim. Jadi insya Allah tuh kita tuh kada kana rajia, kada kana godaan macam-macam. Walaupun kena ada saatnya tulah kemana ke perjalanan ya Allah, perjalanan kena. Tapi imbah belajar, bampe pulang. Hanya ilmu nang ini, ilmu agama ini kenapa? Maka memberisi hati itu tak capat daripada nang lain ya. Karena bila orang belajar ilmu agama ini bukan hanya kita dengan akal aja, kada nang dapatnya aja. Kada dapat juga lah ilmunya lah, kada dapat juga berkahnya lah, kada tentu. Karena kita ini ada nang lain, nang mendoakan kita ini ada. Nih bubuhan malaikat-malaikat Allah. Itu nang mendoakan, itu nang maulah nyaman, itu nang maulah kita tuh berbaik tuh itu. Ada orang ya jualan, ada orang nang apa ngarannya tuh berabah aja misalnya orang belajaran, orang pengajian berabah di belakang. Kan? Sekalinya orang nang ini, napa ngarannya imbas sudah sampai waktunya bertobat inya, haro ini nang mengganti gurunya. Tapi jangan berabah pang di sinilah. Berabah. Ada orang kan kayak di pesantren lah, di pondok-pondok aja. Gurunya belajaran. Kita nih kada niat belajaran, jadi menangarakan terus guring di sebelah sana kayak pian banyak. Ada janang guring di higa mana di para dinding situ misalnya. Sekalinya nang di dinding tuh kan dapat berkahnya juga. Dapat juga barataan. Apalagi misalnya nang kita dasar niatnya nuntut ilmu, mikirnya sambil-sambilan aja bagus. Sama lawan semalam kita kisahkan juga membaca salawat tuh. Sambil-sambilan kada serius kan berpahala. Ada kan pernah kita kisahkan artis Mesir ya, artis Mesir ini perannya menjadi Rabi'atul Adawiyah. Nah, jadi artis ngaran artis tuh sama ibadataan. Kayak apa supaya laris macam-macam. Karena perannya wali disuruh oleh sutradara mau berkerudung, rapi baju. Nah, amalan Rabi'atul Adawiyah ini 21.000 salawat saban hari. 21.000. Nah, tapi si artis ininya dapat gajinya. Sementara mulah film. Nah, imbah itu napa salawat nak dasar dibaca aja. Tuntutan peran tadi itu. Tutup aurat macam-macam. Kada sawat seminggu pemimpin Nabi. Si artis tadi nih pemimpin Nabi. Imbah tanya pemimpin Nabi takunakan lawan guru Syekh Mutawalli Sya'rawi ngaran tuan gurunya, wahai tuan Syekh, ulun mimpi Rasulullah, napa? Ulun padahal membaca salawat itu apa ngarannya nih? Kada serius kada karena produser menyuruh. Jadi mimpi Nabi sudah. Nah, berarti ujar Syekh Mutawalli Sya'rawi, wahai perempuan, engkau mendapat keberuntungan dunia wal akhirah. Ayo sadang sudah, berubah sudah. Ini kamu untung benar nih. Dan padahal begayaan hanya itu karena tuntutan tadi itu. Udah saya mimpi Rasulullah, apalagi nang beristilah nang duduk membaca salawat, apalagi beristilah duduk nuntut ilmu, wah itu makinnya lagi sudah, makinnya banyak dapat. Nah, jadi mudah-mudahan dapatnya tuh kita kada mesti nang keuntungan di dunia, kada nang pasti itu di akhirat, karena kita ini barataan bulik ke akhirat. Nah, jadi sebagaimana pentingnya ilmu fikih untuk memperbaiki ibadah, nang kaya itu juga ilmu tasawuf sangat diperlukan juga jasiden untuk memperbaiki batin. Adapun orang-orang yang meletakkan ilmu ini, orang-orang yang mencetuskan ilmu ini adalah para imam, para aulia, tokoh-tokoh dan para arifin, orang-orang yang makrifat lawan Tuhan. Kalau ada orang memadahkan, ada orang sebagian memadahkan, gara-gara belajar tasawuf najar, ada rame lagi dunia sudah, kuler begawi berataan, aus sembahyang harusnya, obat tasbih harus. Nah, padahal pian dengan ilmu tasawuf ini nang maulah napa yo, maulah dunia tu aman,
mau ulah kita nih kada kerusuhan, mau ulah kada demonstrasi itu nang bubuhan nang belajar tasawuf niam tahu lah niam. Bukan tasawuf nih bang nang anunya nah. Kenapa ya? Kalau orang ahli dunia tuntut dunia sampai kan nah kada tahu dia apa-apa, sikut kanan sikut kiri, ada tahu wae pokoknya bila kada dapat hajar. Tapi kalau orang bertasawuf sabar, dah seadanya aja gen cukup baik. Yang penting kau makan, yang penting bini ikam cukup. Nah, orang pemilihan, ya Allah pemilihan marah kada apa. Ayo kalau saya ganti kampian sudah tuha jua sudah ada haja sudah kajaki sudah. Nah, sehingga kita kada berebut saingan kada ada. Kalau kita nang dunia berataan dikaji ilmu dunia ini pian bah kada berataan juga nang diterima. Yang lo PNS nang mendaftar 1000 nang diterima be-4 aja jar. Kan itu ilmu dunia tuh yang lo kada tentu juga. Amun kada belajar tasawuf nang bubuhan orang-orang nang kaya itu pian telanjang di jalan bah kada diterima orang. Nah, jadi ilmu tasawuf ini orang demonstrasi ada. Ya juga rajin kita di Kalimantan Selatan ya. Bukan mahasiswa gen kada demonstrasinya. Ya kada kawa menukar banyak sedikit barang. Kada sampai dikirimi jabuan itu napa baju dastar pak napa Jakarta orang demo di anu universitas anu liang anu pak ujung pandang orang barataan buan Banjar ini kada santai aja sekalinya adalah kada kenapa yuk nih guru-guru kita barataan melajari sabar syukur napa nak ada aja kalau sana nak dikarasi nang ngajar musuh harat bisa dileweni berdebat adalah kita di Banjar ini kada orang berdebat tuh kada ada apalagi masalah dunia aja masalah warisan misalnya kada dapat macam-macam ayo nya warisan ini panas pak aja ayo pian insyaallah ada aja nambah barokah kada bakal lahir orang dulu kibini inya nang dapat itu belum tentu juga sugih kada mesti juga nah itu nang kita sehingga dunia ini aman kada ada orang nang berebut dunia bakalah banyak syukur sabar nang kita tanamkan dalam tasawuf ini dua aja syukur sabar dapat nikmat alhamdulillah dapat bala sabar semuanya baik berataan coba pengen kada belajar nih pengen kada belajar nang kada mengaji nih lah ada aja nang maaf misalnya beisi anak buah 4 5 sekalinya anak buahnya bukan kasir nang ini menyimpan duit bepada kada berhujung bepada kada payu terus sedangkan barang habis kayak apa yuk ini aja nong bunuh ini CCTV sudah nyata kamu lihat sudah pian bakalahian tapi kalau datang aja belajaran ayo ada aja mungkin rezeki urang insyaallah mungkin dasar pian ada apakah kurangnya mungkin pian ketika langgar kalau mungkin tidak ada pengajian kalau coba pian kan kada sadar juga sudah berapa kali ditagur Tuhan sudah bisnis kita hancur kamu nih bini cerai misalnya jangan tersinggungnya ada masalah kayak itu tuh lah misalnya pas ulun sambat nih kalau ada nang pas misalnya sudah ditagur berapa kali sudah kada sadar juga masih penyakit ada bisi peliharaan sudah nyata sudah ini kada mau juga umpat nang baik-baik nih hati-hati itu Tuhan menagur itu maksudnya bebulik sadang sanja bulik sudah kada bebulik juga nah kayaknya ada kabar kita nang kada nyaman di dalam stroke kah apakah misalnya bibir pirut sudah kesebelah yang lah duit habis berusaha berobat macam-macam Gawon kalanggar di mana pengajian pian ya. Ada nang itu ada aja nang ucap kayak itu tuh. Penyesalan tuh ada mau pang berdahulu. Terakhir pasti sudah. Jadi kita nang ditagur 2-3 kali habis gore modal ulun sudah ini dari nol pulang nah. Jadi ulun aja pian pangarannya be ingat. Kadang-kadang lah ulun pengajian rajin lah. Kadang-kadang aja. Nah ini rame jangan dilanggar sudah orang. Pian pada usah makan di rumah ada aja makanannya. Nah, tapi ulun pas bana di pasar guru aja. Pas bana ulun berusaha, pas ulun bana. Ayo pas taruh sudah dah. Orang nikmatnya di pasar, nikmatnya di toko, nikmatnya di kantor misalnya. Udah sudah. Berapa kali sudah? Nang 2-3 kali sudah kita nang habis dibunguli orang, dia ini macam-macam. Itu dunia ini kan kada habis-habisnya. Dunia ini ujar guru batisnya 4. Nah, lajunya kita batisnya 2 aja. Orang mengapung
Kita berdiam mah bebuliknya. Nah, kadang ngapung-ngapun nih jar. Para kinya tuh. Sampai kita mengapung. Ada pokoknya ada tawarinya ini macam-macam. Bila kita tahan, mahamba dunia itu mahamba. Apa jadi pisah Pak? Napa? Ya tadi sebagaimana kita kisah-kisah nang semalam bersedekah kurma yang kalau tabulik pulang. Nah, ini mahamba dunia sudah. Tapi kalau kita jadi hamba dunia, nah, tepalo belum tentu untung juga lagi. Belum tentu juga lagi berhasil lagi. Udah bismillah aja sudah aku hendak berubah tuh ya. Umur sudah berapa sudah? Lebih enak ya kalau berbunyi di dada. Ya. Itu tanda sudah itu sudah. Betok nak ampe lagi mulai dulu sudah. Bila pindah nyari-nyari, ingat juga untuk takutan juga. Oh, mati jakona. Cuma ya tadi itu Bang. Berusaha ya sudah menanam saham lawan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan diterima Tuhan. Berapa orang sudah kita sudah di komplek kita sini, nang pengajian nang dahulu macam-macaman. Habisan sudah. Ya kita nih ada jika panggilannya ambulan ada di Babu Rahmah sudah. Rukun kematian ada sudah di sini sudah. Alkah ada hanyar kena. Nah, itu peringatan lo tahu lah. Itu ada nang lain buat bukan sini aja nang buatan barataan gini. Kecuali ulun khusus kena minta kena lah. Kita parak pun jual melihat nih parak sini joko muntak ke dalam tuh asa ngalih jiwahan. Tapi mudah-mudahan panjang umur barataan ya. Ingat nah ini pang kita sudah kadal anu juga cuma ya tadi dunia banyak dunia juga kita gawi akhirat ini seadanya cuma nang sedikit ini kenal kena di akhirat. Nah jadi nang maulah ilmu ini pencetus ilmu ini buhan aulia buhan tokoh-tokoh buhan wali-wali barataan. Siapa nang paling utamanya? Ya Rasulullah. Nabi Muhammad malah jadi tasawuf. Kada tasawuf ya buhan Wahabi kada tasawuf itu tuh. Nya ada mazhab nang kada tasawuf kada ada. Itu nabi kita nang sabar, nabi kita dia orang kada membalas, itu tuh tasawufan sudah. Diamalkan oleh para sahabat, kada ada kitabnya bahari itu langsung nabi nang mencontohkan Quran berjalan, hadis berjalan ya nabi itu. Nabi sama Imam Ahmad bin Hambal sampai beberapa generasi 400 tahun imbah nabi kita nih ini bubuhan kada kitab je masih melihat orangnya alim sudah. Imam Ahmad bin Hambal itu berisi murid 5.000 1.500 saja nang bebuku 3.500 nang lain itu melihat sidin waraja melihat sidin makan melihat sidin minum melihat sidin guring melihat sidin berjalan melihat gawian sidin itu sesuai lawan jar nabi alim buliknya nang berkitab alim nang duduk wara alim. Itu Imam Ahmad Pak ada kita ini melihat warak ada tentu juga dituruti. Nah, jadi artinya apa ya? Imam Ahmad, Imam Syafi'i, buhan Imam Hasan Basri, buhan ulama-ulama bahan nang tokoh-tokoh buhan awalun itulah sahabat, tabi'in. Ya 400 ini bubuhan aulia-aulia barataan. Lalu di waktu perang itulah ya Imam Hasan Basri, Hajjaj bin Yusuf, ini gubernur Yaman, khalifahnya Abdul Malik bin Marwan, ini gubernur paling kejam. Karena maganta salah, bunuh. Jadi para bubuhan masyarakat nih datang oleh Imam Hasan Basri. Guru, kayak apa kita nih menghadapi nih? Gubernur kita nih zalim benar, kada kota salah. Disambat zalim sarik, disambat kada zalim, dibunuh juga. Kayak apa? Wahai nih aku nih zalim kada? Menurut ikam. Jadi jangan nang dipasong nih zalim, bunuh orang terus. Dasar nih mati. Itu kawan dipanggil pulang. Kusabat zalim, bunuhnya. Pian tuai wahai tuan wahai gubernur, pian tu orang nang adil, pian tu orang nang baik, pian tu melayani masyarakat macam-macam. Berdustanya tanya orang bunuh orang, dom jesen timbang. Kayak apa kita kayak itu? Ngalihnya masyarakatnya ngalih benar. Jadi Imam Hasan Basri sabar. Kenapa ya? Karena setiap pemimpin itu imbahnya pasti lebih kejam daripada ini. Pasti imbahnya sampai hari kiamat. Kalau coba kita,
Mbah ada ini misalnya maaf misalnya zaman presiden siapa dahulu, wah jangan krisis, ganti kurang lebih aja juga. Ini ganti aja yang ini ada nih misalnya nih, ganti aja ya Allah. Wah ini macam-macam dulu zaman siapa baju jual aset ini aja ganti kurang lebih aja juga. Cuma masing-masing caranya. Ya Allah ganti. Nah ini bagus. Ada kawal lagi, dasar masyarakatnya ada bagus lagi sudah. Jadi siapa aja presidennya, atap kita tuh kayak itu aja. Sampai kita nang buju-buju Imam Mahdi sudah. Cuma jangan ada nama Imam Mahdi di sini. Ya ada nama ngaku Imam Mahdi sudah. Nah itu pemerintahan Islam nang terbaik yaitu Imam Mahdi itu sudah. Nah tapi itu kira-kira belum itu yang terakhir. Itu Nabi Isa Imam Mahdi selesai udah kiamat sudah. Mulai ini belum lagi. Walaupun ada beritanya di Mekah sudah ini ada masing-masing daerah ada Imam Mahdinya sudah. Namun Mahdi Haji Mahdi ada. Nah jadi ilmu tasawuf ini ilmu nama nangakan sebenarnya. Ilmu nama ulah kita tentram, ilmu nama ulah kita tuh kada ribut di dalam dunia. Imam Ghazali itu pian sudah napa ngarannya tuh. Wajib berbunyi nih, napa bunyi nih? Belum mau lagi. Iya sedikit lagi lah. Ada berasa, ada bepandir nama dengar jangan kerasaan. Nah, tapi insyaallah makanan bang pinanya. Nah, jadi Imam Ghazali itu pengalaman dunia berdagang sudah, jadi penasihat raja sudah, jadi apa aja kita tuh pimpinan apa jabatan sudah. Jadi sidin kesimpulannya sin bakhalwat akhirnya di atas kubah masjid, di atas menara masjid. Kesimpulannya nang dahulu ku gawe itu kadada untungnya jadi semuanya kadada untung akan. Nah lalu sidin memperbaiki akhirnya sidin tuh ya kita keluar ilmu tasawuf nih beribadah jangan umpat orang itu sudah yang lain itu intinya tuh orang barabut marah manusia gan dikarasi insyaallah ada jadi lain. Nah itu kan bagus itu. Nah, tapi kalau orang ilmu dunia udah ya karasi oke kami jaga sesingot wara panjang apa ada mana tampar aja. Baik kami aja mobil parang mati juga orang mati nang ini selesai lah masalah. Ada pulang kapung orang sampai ke Tamban buka dapatnya aja. Jadi ada buan pas ke Tamban lah buan bintuhan lah. Majisin jauhnya. Ini mau nang merampok jasin dia ini buah kasih ini kada tetamu polisi sakoja. Joko tambah nih parak lawan Banjar. Mungkinnya ya parak lagi cuma mun kelihatannya jauh mulai paringin misalnya ke Tamban situnya tai jauh. Cuma mulai sini parak bandara ya lah ini ada jembatan baru itu macam-macam sudah. Jadi sini mun kasih ini buka bisa kada tetamu polisi sako mencari aja. Mun orang-orang pelarian. Wah ini orang ada alatnya sudah kemana aja HP aja dapat ya lah. Ada GPS-nya macam-macam Nah jadi luar biasa itulah kita ini belajar mewarisi ilmu-ilmu orang-orang alim barataan. Ilmu-ilmu tasawuf. Tapi yang dua laki bini itu yang kalau mau belajar tasawuf berdua. Nah, nang laki bermamai, yang kalau nang bini malamnya membawa iha. Padahal mamai laki siangnya. Apa hendak aja. Jangan. Nang bini kayak itu juga bermama macam-macam sudah tengah hari. Oh banyak makan gak tuh nasi sudah siap ya. Itu sabarnya ada, syukurnya ada. Jangannya kada belajar tasawuf macam-macam ini pian kacau dunia ini sudah. Kada kata kapan polisi orang aja ditangkapi. Nah ini sudah pas sudah. Rumah dadang bunyinya ini sudah. Jadi alhamdulillah intinya kita bersyukur aja. Alhamdulillah ya Allah syukuri bahwasanya kita ini ada dihidupakan oleh Allah Ta'ala majelis di kampung kita seorang. Kemudian ya tadi siapa akan menyampaikan siapakannya sama aja barataan. Yang penting kita juga nang ianya itulah. Yang penting kita mengamalkan, yang penting kita mengambil barakahnya, mengambil manfaat, doa-doa malaikat. Setiap orang yang menuntut ilmu itu jangan Nabi kita nang batu daun napa aja nang kita lewati nah berdoainya napa doanya keperluan kita namanya banyak hutang mudahan lunas nang belum kawin mudahan kawin ya itu aja nang belum lancar bisnis inya keperluan masing-masing kita kan usah menyambat lawan Tuhan ya Tuhan tahu aja doakan ya Tuhan tuh si anu tuh ini dah. Jadi makanya kita bila nang lewat macam-macam tuh
nih napa ngarannya dinding macam-macam segala pokoknya nama kita lewati itu bagi orang yang menuntut ilmu ujian Nabi kita itunya kada bedian didoakannya barataan. Mudah-mudahan kita berada selamat dunia, selamat akhirat. Hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Sehat barataan, panjang umur, konflik kita menjadi konflik sejahtera barataan dan mudah-mudahan kalau ada saudara kita nang garing, nang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan istiqamah dalam ibadah dan mudah-mudahan husnul khatimah barataan selamat dunia wal akhirah. Nah, kemudian kita doakan Pak Iswan salah berangkat ya. Nah, di sepadi haji kita supaya jangan mencari lagi gitu. Nah, jadi sini insya Allah nak berangkat umrah pulang. Nah, jadi doakan barataan mudah-mudahan sini sehat walafiat, lancar barataan, mulai tulak sampai kembali dan jangan berdiam di sana. Sini aja bulik bahasa yang lah. Nah, mudah-mudahan barataan kita doakan salam barataan salam akan kami lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz assalamualaikum ya Rasulullah insyaallah dari langgar Baitur Rahman insyaallah. Mudah-mudahan barataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana wa sallim jama'ina. Nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.